Belai kheno khakamani kok wngkha omo. Chini borom gwnang, maya gwnang chini rajyoni montri, chini Tipra Mothani Brishaketu Debbarmani bini bupha, chini no dakotor borom gwnang ex sector officer agriculture ni Rabindra Debbarma, bo miya tinini phungni 4ta somoyo o naithok swngcharno yakarwi thangkha. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Tinini o video wngkha kaisa Tipra Mothani Minister Brishaketu Debbarmani bupha langma chomani o video wngkha. Obo wngkha tini 24 May 2024 ni aichukni 4ta somoyo langma chao hwnwi saimankha, tai bini umor wngkha 73 hwnwi chwng sawi mankha. Au, tai tamo sanai, borok wngwi achaikha hwnkhe salsa salsa o ha tai swngcharno yakarwino ma thangnai. Omo jotoni bagwino phaio tai jotoni bagwino thango. Hinkhe bayapsong, tinini o sal 24 May 2024 ni salmario chini sir minister Brishaketu Debbarmani bini babu thwimani o salrokno ulo rogo bo waisa waisa khurchajaknai hinwi ang kha khaio. O hinkhe bayapsong, chini sir Brishaketu Debbarma minister ni bini bupha belai kheno maya gwnang hwnwi chwng khwnao tai. O hinkhe bayapsong, tinini video omsuk jorano wngsinai, haino hai malai phinai norok bai next video o. Bayapsong, norok tumungno ani channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khainadi. Hinkhe bayapsong, norok jotono hambai. O Ramshankar VC ni bising klaijak Nonda kamio phungono chwng phai sokpailaikha. Belai kheno khakamani kok wngkha omo. Chini borom gwnang, maya gwnang chini rajyoni montri, chini Tipra Mothani Brishaketu Debbarmani bini bupha, chini no dakotor borom gwnang ex sector officer agriculture ni Rabindra Debbarma, bo miya tinini phungni 4ta somoyo o naithok swngcharno yakarwi thangkha. Bono ang nukmani sai thangkha ang 86, 85, 85 ni simi ang bo bai sinilaimani. Khub borok kaham, o elakani borok jotono saimano. Bo hai borok, bo hai officer, bo hai agriculture ni somporke chini borokno hukbar khaina thangtani. Mo amchaio buphang kaphang kainani thangtani. Bini belai kheno mane chaitogwi samung khlaimarok chwng agi rogo nugo. Boni bagwi chwng tini belai kheno bwkha dukho nango, hai phano achai khe tongma thwinai, abo to Ishwarni no kaisa bidir bidan. Aboni bagwi bini phola Ishwar santi khe tonithung, bo tanglangmani samungrok je bara tongmarokno bini bwsa bwtwirok tangwi manani ba bwsa bwtwirok boni nukhungo Ishwar santi khe tonithung. Bongni bwkha dukhu nangwi tongma jora phano bongni bwkha jeno Ishwar bai tongmanani bini phola abono Ishwar thani chwng prarthana khlai. Bini thwimani umor rok bwswk wngkha tabuk? Bini thwimani umor 73, bisi tong yakho, kisa bemar wngjakha. Hingkai chikitsa to onek kaham khe khaijakha, hai phano borok ba thwinani swkango mungsa mungsa le mangjao. Hingke bo bo haino miya ailasono, jibio se bo bini langma so.